Helstu styrkleikar sem liðið er að við erum bara hópur sem er búin að vera lengi saman. Þekkjumst allir vel. Það þekkja allir svona sín hlutverk, berjumst allir fyrir hvernig annan og svo erum við bara með hrikalega öflugt og gott fótboltalið. Þetta er hörku lið, en við veitum hvað þeir eru að gera. Þeir eru að fara í bikar úrslitaleik, kannski hvað, 4 ár í röð og unnið alltaf. KA is a good team, it's a strong and physical team and we always have really, really difficult games against them. Svo sem alveg sama hverjum við erum að mæta í þessum bikar, við ætlum bara að reyna að vinna þennan leik. Þannig að við erum ekkert voðalega mikið að pæla í þeim staðan núna. Fyndi sig að við séum mjög skipulagir og þekkjum systemið vel og já, bara gera sem gerum við fyrra og þá vonandi vinnum við aftur, sko. Við ætlum að koma á Laugardalsvöll og taka þennan bikar á skilunum á Akureyri. It means a lot for us and for the fans to win it again and keep it in Fossum. Það er nú bara þannig að liðið hefur aldrei unnið bikarinn og þetta er risastórt fyrir samfélagið og það er bara kominn tíma á það að vinna bikarinn fyrir skipti í sögu félags. Herri, og svo bara sjá sem flest af vellinum, fá alla völlin og stíða Víking áfram, þá siglum við dollinn í fyrsta skipti í röðu. Akureyringar nær og fjær, komið með okkur 21. september og stíði okkur í því að fara með titilinn til Akureyri.